pắp pét cáu ví khin say. Chai ră pay cai cu ngắm mà năm con pay chai pang ngắm lai mà thưng cốc sô con mí nói nhăng pay. Năm quan mí lai păn nhăng sing sing chô phắp kin ngai nai chô say kin lau sing au trong sam ví chô phắp 10 ký ví chô say. Sing au a cô căm sin cao sin pi sin on mô linh say phủ a linh say phủ cắp táo lạo cao công. Păn năm sing au cắp ví cha say phủ táo phắp chăn nhăn. Sục công ác linh ví sin sục công ví chính liêm ví chính tha. Sin chô công ví chí minh ví chí khen thải chô công ví yong sai ví yong sân. Cao chô công ví thiên lộc ví thiên sang ví thiên cung. Cao thải chô công ví chung kim ví chung kỳ ví chung tắc cắp tảo lão cao công ví cốc len ví cốc hình. Ca nên chô hung du pắc tu hô lộc lô pắc tăng a hô lộc mơ tông chữ pá măn tai hung cao sương minh san tai hung lăn kinh cha căn tắc tao linh hung. Mê nang ơi ngộ vin na vin suối a tự mù ga nang chao tao quân. Sin công sin phô chô cung chô phô cúc lưn lau mì ổ. Quan nam sing ca chô lưn lau mì say. Quan nam sing ca sam chô lau bắp ca sing ca cẩu chô quan. Sam tơi pên mô si hả chô pên pháp song sam vương thổ tỷ pét cao vị thổ công. Phu sa cung na sa pắc lùng mư kiêu thiên na son. Mà tao phúc pô lô thiên tướng tâm say dương say quan say kế một mường. Quan nam sing say lùng một bảng say kế ơi lùng kinh cốc số lùng tai tàng. Quan nam sing ao say lùng ca lùng bàn tai lô. Mà tao phúc pô lô cốc kiếm cốc số sing minh mạ nữ thiên. Quan nam sing ao ca nang tiên nữ phả sing qua mê chang hà mê chang lau. Say kế du tông lạy cán ma. Say lùng du tông na cán hư cốc số sing mư qua sam vị thầu say. Quan nam sin khi say sầu cai sin tô vị sư chung. Tam tô vị hồng sen tao cư linh chân hạp sin pi chu cốc phung. Chiến thắng cung na sa cốc hỏi tí minh song. Tô bốn khối năm thi chân cao lộc thổ công nương tao cốc pháp họ hoàng vang. Qua năm sinh thầu cha hoàng sinh. Tuần thi cung na sa phái sa cung na son qua năm sinh cốc pháp hùng cha. Nam quan sinh thầu cha hùng sinh na quảng lạc ngư na sa na chai tí minh son qua năm sinh cốc pháp lâm cha. Pháp quan sinh thầu cha lâm họ sinh ca song sam vị chô pháp cốc số sinh ca pét cao vị chô say. Song sam vị chô pháp lùng say pét cao vị chô say lùng phung cán nơi pin sắc lùng song bốc kin ngai. Pên a săn lùng song tai kin lau lùng kin thu mù kê song pang kin cay cô mâm pang kin cay cô hòn đen kin cay seng hòn lùng cay cô cân chô pháp kin bình. Cay kem cân chô say kin mà chô pháp bơi tô sinh kin bưng sai tô mà. Quan nơi kin bưng sa tô tèo kin hòn tu tô khẩu kin non bảo tô lùng. Lùng mà cân kin con ra săng cân kin lăng kin lai quan na quay chủ ơi lùng kin nội bố phai lai bố vào. Lệ này nam quan pay sẽ cú ngắm mà pang này quan nam pay chai pang ngắm lai mà từng cốc số con mi nói nhăng tai. Mi lai quan cũng sinh sinh say mà song bốc kin ngai lùng song tai kin lau. Chô pháp bơi lau này là đây nói cũng bổ phai đây lai cũng bổ bà tí. Say bô dú pau, sóc nớ đắt pang nê săng ca tẻo quan nau pang na ma thưng, lom sam pang vê na si ha pang dú tha vê lăng. Lom sam pang dú vê lăng nhăng tha si ha pang dú vê na nhăng chơ. Pá sư pên pák pay liu mưng pên cưng pay liu ban. Liu ban kin 30,000 ma lưn kin tôm tốc văn văn pay câu khay tí tan. Pá văn pay câu mau tí san câu pang say cung ma sa pang cai pang lung cung tấn. Khay pák chung vưng can khay bam chang tí za. Khay pák chang tí za sân sem. Khay bam châu sưng quan sân í a tí tốc tí khâu ban tang tốc lang khâu sing. Tí za ching va pháp lau ling. Sưng can sưng đôn bính quan lau ác ta sa sác za hư tan vek na ma khu. Sai nê za hư tan vek khu ma khư toi na lau mi say vê lăng lau mi pháp trong sang vi chô pháp chao nang. Pét cao vi chô say lung đang ma chao sư chao sư con pên pháp văn va chao nang con pên say văn con. Pên say di nhăng on pên pháp di nhăng non bô săng chắc ăn cơ pê con con cơ lăng con nơi mai phít lăng bô va. Mai sa lăng bô pê phít pê quan nhăng ca sai sa pê quan song. Lê nê quan năm pê chai cu lục cha pê chai pang lục họ lê châu mau pang châu khay lục bó bó lục cha lê thi. A ninh khi cha ba cục ninh pi. Chô pa pa sư con pê châu khay tí tan pê châu mau tí san na có pang nây tí ma sa pang nây tí khói chói pang nây tí nây. Tòa bóc mân mư tí sưng pân pay đay pân tố a pao mân pay mư tụ tê điu đắc tí đay non mư điu non đay đắc ta na kay bô pân sai pân sa. Chang cơn bô pân sa pân son pao lục lưn mân kin on non tí a tự nây pay lay bô on kha. Tự nây pay na bô on cảo phá lâm bô lao cảo phá ngạo bô lao phen sưng con nai đô khen bô đay. Pay mư tí za sưng teo đôn sưng quan sưng teo va tí za sưng va pháp lao linh sưng quan sưng va bính quan lao ác. Đo năm ching mi ting pay quay con năm ching mi minh pay na. Ông nây pay qua ông na ching ma nây. Chô pap pay ba na nây a pap lẩu đay say lẩu hao tí za lai cân nau sân sâm sưng quan lai cân nau sân y. Lục nam đất pang nây ngắm ca teo mi pang nau ma thưng. Đa lưn nọ vi cha lục con lan vi sinh na lục bóc mân vi môn nùng thi. Nhị ninh ngục chếp bục ninh pi ru tu thê pên mau ru cha lưn pên khay chếp ru đường lạy khay đường đa. Mi chếp mân bô san man bô đay bô đay sinh pên phay bô đay đay pên con lục lưn mân ca đay lấp pay đai. Lục lưn mân ca đay thai tек minh văn nây ching khâu phước ma văn khâu san ma sinh khâu phước ma cốc sô cha mông. Khâu san ma có ban nhà say cha khay sinh song sam vi chô pháp pet cao vi chô say song sam vi chô pháp lùng say sếp kỳ vi chô say lùng thùng. Chô pháp lùng ra cúc tam tang ta tai lô sôn song tam sếp pan ting ma khâu sếp pa binh quân ma ác pay cha mau ma lùng pay cha khay. Pao sư con pay châu khay tí tan lục nam pay châu mau tí san na cha khay khẩn chăn cha mau khẩn chinh. Phát kê lông tai sư cha mau say